Tennise podcasti Matchpall toob teieni Tallink. Tervist tennisesõbrad! Eesti tennises on kõik hästi, Anett Kontaveit võidab, noored võidavad ja noori tuleb peale, mis on kõige tähtsam. Tänases saates niivõrd Kontaveidi eilsele kergele võidule ei keskendukski, kui räägime hoopis Kadrioru tenniseväljakutel Eesti U18 meistriteks kroonitud Liisa Varuli ja Mark Lajaliga. Tere teile! Ja kaassaatejuht Riho Kallus on ka minu kõrval istet võtnud. Tere! Tervist! Mark Lajal on meiega ühinenud Tallinnast Zoomi vahendusel oma lõigus. On õigus. Ja Liisa oma kodulinnast Tartust. Jah. Võtame alustuseks need U18 meistrivõistlused kiirelt kokku. Alustame Liisa sinust. Kuidas sa nende päevadega rahule jääd? Kas midagi üldse jääb kripeldama ka või kõik super? No, mõni mäng jääb kindlasti kripeldama, kuna seal oli mäng hästi palju. Kessid ikkagi 2 nädalat kokku. Et siis ma arvan, et lõpu käin rahule, aga vahepeal oli kindlasti mõni mäng, millega ei jäänud rahule. No alustasid siis üksikmängust Diandra Suitso, 2 setis Victoria Claire Kliimand, 2 setis Elisabeth Iila, 2 setis Anett Angelika Koskel, see oli finaal juba, eks? Jah. Ka 2 setis, et millega sa siin nüüd rahule ei jäänud? No ma arvan, U18 oligi. No alguses võib-olla mängud olid sellised, milleks ma ei olnud veel valmis. Aga lõpp oli juba päris hea, poolfinaal ja finaal. Nende mängudega ma arvan, võib päris rahule jääda. Tulid Eesti meistriks selles vanuseklassis teist korda järjest. Oli sul mingi pinge ka peal tiitlikaitsena? No natuke oli ikka pinget seal, et soovisin väga võita uuesti. Paarismängus tuli hõbe? Paarismängus U18 ei tulnud. Segapaarismängus tuli hõbe. Segapaarismängus tuli hõbe. Mis mäng oli? Jaa, segapaarismängus. Kus 3. set läks 18-16? See oli paarismäng U18. Kuidas sellist asja? See oli selline. No see oli lõppu ikka väga närviline. Et sellist asja käsi ikka värises lõpus. Ja segapaaris... Räägi lõpuni. Ja et seal paarismängus oligi, et lõpus oleks võinud julgemalt mängida, et seal oligi, et kes lõpuks julgemini mängib. Ja segapaarismängus siis olid teise pool võrku meie tänase teise saatekülalise Markiga, et on teil selline omavaheline rivaliteet ka Tallinn-Tartu kuidagi välja kujunenud? No, tegelikult Prantsusmaa Tartu, aga... Ma ei ütleks nii, aga ma ei tea, võib-olla on. Pigem vist ei ole. Pigem ei ole, jah. Aga räägime, Mark, sinu teekonna ka läbi. No sealt ei ole väga palju rääkida. Mõne geimi üldse loovutasid või? Alguses loovutasin ja kuni, ütleme nii, et kuni finaalini olid nagu, tahad nagu lihtsad mängud, aga ei pidanud nagu väga hästi mängima. Nagu ma esimesed 3 ringi tegelikult mängisin ise väga hästi. Poolfinaalis nagu tundnud küll, et nagu 2-1 lihtne võita, aga tegelikult ma jäänud üldse rahule selle mänguga. Aga no jah. Aga ütleme kuulajatele ka siis, Indrek Soome pissid kotti 6-1, 6-1, Villem Adamsoo 6-0, 6-0, Markus Kristoffer Sinive 6-0, 6-0, Andre Remi Jaakobi 6-2, 6-1 ja Ojakääruga saite natuke rohkem madistada. 6-7 kaotasid esimese seti, aga siis jälle 6-1, 6-1. Mis seal esimeses setis siis juhtus? Esimese set ma olin natuke nagu närv sees ikkagi. Aga nagu ma läksin väljakule plaaniga, et nagu ma pean ise mängima oma mängu, et nagu teda survestama. Aga kuidagi alustasin hästi ja siis jäin täiesti lihtsalt nagu lükkama palli. Nagu lükkasin talle kõik vaid ette. Nagu lasin temal enda mängu mängida. Ja siis kaotasin seda seti. No tegelikult võin öelda, et ma servisin ka väga halvasti. Ma tegin vist kogu mängu peale kokku 16 tuplat. See on nagu kõige parem servipäev, aga ma kaotasin enne seti ja siis mõtlesin, et mängi seda nagu, täida see plaan ära, mis sa nagu tahtsid teha.
ja siis läks juba palju sujuvamalt teise kolmased. Kas võib öelda, et Ojakäär on selles vanuseklassis põhimõtteliselt ainuke mängija, kellega veel võib tasavägiseid mänge mängida? Ma ei tea, kas just ainuke, aga ta on üks nendest, kellega saab nagu, ma arvan, et temaga saab alati häid mänge. Nagu, jah. Ja 2 kulda vist said veel või? Sain. Paaris mängus Georg Mändmaga ja segapaaris Lissiga. Jah. Need ka Sain. jäävad kuhugi aukohale või pigem sinna voodi? Ei kindlasti, need on ikka nagu, sest et mul oli see, et ma olin mitu korda kaadanud segas nagu finaalis Eestikatel. Mul oli vist 2 või 3 hõbedat. Nii et nagu see oli lõpuks nagu hea tunne, et lõpuks sain selle kullaga kätte. Ja paaris oli see teine kuld, nii et ja ikkagi, hea on ikkagi võita turniir. Öelge, mida teile tähendab mõlemale U18 Eesti meistrikuld? Liisa? No, kindlasti tekitab hea tunde. Aga ma arvan, et see ei ole ainuke tiitel, mida ma tahan nagu saada. Et on kindlasti olulisemaid ka. Kas ta on, Liisa, sinul hetkel siiamaani kõige olulisem või mõne teise võidu tooksid veel esile? Ma arvan, et see on tõesti kõige olulisem nendest hetkel. Mida sulle tähendab U18 Eesti meistritiitel? No, minu jaoks, ma olen ma ei tea, kuidas öelda, kas nagu tähtis, aga ma olen nagu väga õnnelik selle, sest et see oli nagu tegelikult mu esimene siis nagu meistritiitel üksikmängus. Ma olin nagu nii palju iga aasta kaotasin kas poolfinaalis või finaalis ja see nagu ühel momendil hakkas juba nagu väga kurb, sest nagu millal ma saan selle kätte ja eelmine aasta ma saanud kaasa ka mängida, kuna mul oli vigastus. Nii et nüüd, kui ma lõpuks võitsin, siis nagu hea tunne oli küll ikka võita selle puhul. Kuulge, aga räägime korra üle teie täpsed vanused, et te ju saate mõlemad ju veel mängida juunioriklassis ka järgmine aasta. Ja mina saan veel 2 aastat. Ja Liisa veel koguni 2 aastat, jah? Jah. Liisa on 16 ja Mark on 17. Jah. Nii et te olete veel selles mõttes eriti noored U18 meistrid. Jah, võib olla. Kas järgmisel aastal panete juba suuremad lootused ka täiskasvanute meistrivõistluste peale kui seni? Ma arvan kindlasti. Ma arvan ka, ikka. No räägime, tutvustame kuulajatele ka, kuidas te üldse tennise juurde sattusite? Kas te üldse mäletate seda, sest teatavasti väga noorelt alustatakse tennist, aga mis teie taust on, miks vanemad teid tennisetrendi panid? Liisa, mäletad sa? Mäletan küll. Enne tegelesin siis iluvõimlemisega ja kuna tegelesin ka laulmisega, siis ma pidin valima nendest ühe, kuna ajad hakkasid kattuma. Ja siis mul ema vaatas mingit treenne, mis nagu ajaliselt sobis ja kuna tennis sobis siis ajaliselt kõige paremini, siis ma proovisin seda. Ja proovisid nii hästi, et oled U18 Eesti meister? Ei, mul hakkas alguses kohe meeldima. Aga mis vanuses see oli, kui sa siis iluvõimlemise tennise vastu vaatasid? No see oli, tegelikult ma alustasin päris hilja, minu arust 6, sain 7, midagi sellist. Aga laulad siiamaani või laulmine jäi ka soiku? Ma laulsin päris kaua, aga nüüd viimased aastad ei ole laulnud enam. No tennisistidest kokku vist ikka mitu aastat. Tennisistidest saaks päris kõva bändi. Saaks. Jürgen, kitarr, mis see Katriin meil mängis siin eelmine saade? Kaverit mängis vist või? Kaverit mängis ja seda ukuleelet ka. Ukuleelet mängis, jah. Mark, mida sa mängid? Jah. Ei mängi midagi kahjuks. Aga räägi, Mark, enda taust ka, kuidas see tennisemäng sinu jaoks ellu tuli? No, mul oli tegelikult see, et ma alustasin väga varakult, nagu ma sõitsin motokrossi. Ma alustasin 3 aastalt kuni, ma sõitsin 8-ni. Aga tegelikult oli nii, et äkki kui ma olin 6,5 aastane, umbes 7 aastane, siis mu isa tahtis minna nagu oma sõpradega ühe reisile ja mu ema ei tahtnud minuga krossi võistlus käia, nii et mu ema pani mu tennisesse. Ja mul hakkas meeldima tennis. Ja siis nagu üks moment ma pidin valima ja siis ma valisin tennise. No sinu isa Martla ajal on ju tuntud
krossi mees, et kui kerge südamega sind krossi trennist siis ära võeti? no ma otseselt pealt ei mäleta, aga noh, ta on väga õnnelik, et ma mängin tennist, et tal ei ole nagu mingeid nagu kahetsusi. No täna vist on see olukord, et sul treener vaevalt, et lubab sind üldse sikli selga ronida. ja enam kahjuks ei sõida praegu. Nimetage oma treenerid ka ära, kes teilt sellel teel on aidanud. Liisa, on sul eluaeg üks treener olnud või Martin Karise kõrval on kedagi veel olnud? Alguses oli mul teine treener Margus Kartov, aga see oli alguses mõned aastad ning siis ma vahetasin klubi. Et nüüd on jah Martin Karis ning siis püssitrenni annab Maarja Kalav. Noh, väga palju pole nimetada. Mark, sul on nimekiri pikem? Mul on nimekiri pikem, jah. Praegu on mul treener prantslane, Tomo Lubuš, aga mul on enne päris palju treenerid Eestis. Ei ole olnud ühte ja sama treenit pikka aega. On sul need kõik nimed meeles ka? Ma ei tea, kas kõik just on, aga ma võin nimetada paar tükki, kes mul praegu meelde on. Andres Kuhi, temaga teeme praegu ka Eestis, kui ma olen. Siis on Sass Jürgens, Ott Tahonen, kes ma veel on? Märten Tamm oli mu esimene treener. Siis, kes mul veel on? Mul praegult otseselt ei tule meelde, aga kindlasti on nüüd rohkem. Kuigi olete te mõlemad kokku lugenud oma kõik ullad, kõikides vanuseklassides, kõikides mänguliikides, palju tuleb? Liisa vaatab, palju ripub? 9 vist on. 9? 9. Alates... jah, kõigi mänguliikide peale. Alates U12 siis? Ja, no seal ma 12. ma ei saanud siis liigunda. Need on hiljem tulnud. Mark, palju? Mul on 4. Mul on väga palju pronkse ja hõbedaid võib öelda selle vastu. Kus te oma karikaid tiitlid hoiate? No, Liisal me näeme, on just akna peal. Ja, aknaloo peal. Mark? Mul on elutoas aknaloo peal. Ja siis ka oma toas üleval. Prantsusmaale akadeemiasse ei võtnud kaasa mõnda? Kusjuures seal Prantsusmaal on ka jah. Need, mis on ITF-idet olen saanud ja nagu sinna lennanud, siis ma ei ole tagasi Eestis on nüüd. Nagu mõned on seal ka. Räägime teie hetke treeningkeskkonnast. Liisa, Tartusse tuleb väga palju kuldasid siin viimasel ajal, et just teie sinna halli ja klubisse, et mida Martin Karis siis nii hästi teeb, et see kõik võimalikuks on osutunud? Ja, ma arvan, et Martin on väga pühendunud ja nagu väga hoolib meie trennidest. Nagu seetõttu. Et me oleme kõik nagu hästi sellised kohusetundlikud trennidest. Distsipliin on kõva siis või? Mida? Et te olete kohusetundlikud, kas see tähendab, et siis distsipliin on kuidagi kõva? Ja, ma arvan küll, jah. Me on nüüd see füsside pool on ka hästi kõva. Nüüd on hästi palju üldfüüsilisi trenne. Et ma arvan, see on ka hästi põhjus, miks meil praegu hästi läheb. Kas see iluvõimle taust sulle ka kuidagi füüsiliselt kasuks tuleb? Seda ma ei usu, ma tegelesin päris vähe sellega. See oli ikkagi paar aastat või umbes niimoodi. Mark, sulle krossisõitja taust tuleb kasuks? Ei tea, et tuleks. 2 väga sarnast ala. No ei, mõlemad tegelikult väga füüsilised alad. Aga Mark, räägi korra, vaata, millal sa ära läksid Eestist? Nagu sa oled Prantsusmaale? Jah. Ma pakun, et umbes 2018 aasta nagu mingi juunist äkki läksin siis nagu täielikult sinna. 2 aastat oled ära olnud, eks ju, Eestist. Et kas sa mäletad, kui sa nüüd võrdled nagu seda aega, kui sa olid Eestis ja kui sa läksid sinna kuuldasse Morotu Club Akadeemiasse, mis su tenniseelus nagu muutus? No sa mõtlen. Kindlasti see, et seal tegime rohkem trenni, ütleme nii. Nagu seal oli palju, ütleme, intensiivsem võiks öelda. Seal oli nagu
tegime rohkem füüsilist ja see nagu kõik kokku või nagu koormus oli suurem kui Eestis, ütleme nii. See aitas klassi kaasa. Kuidas teil mõlemal muidu praegu kooliga on? Liisa? Mina õpin individuaalõppega, et ma käin Miina Härmas ja siis kool nagu pakub sellist võimalust. Ma saan õppida siis individuaalse õppega järgi. Kuidas see siis välja näeb? No ma niimoodi otseselt tundides ei pea käima, aga kui tekib siis kontrolltöid, siis ma ütlen koolile, lepin õpetajatega kokku, millal ma saan tegema minna, siis koolist teen kontrolltööd ära. Ehk siis kõik tööd ja sellised hindelised asjad ma ikkagi lähen kooli ja teen seal ära. Aga kuidas õpetajad sind õpetada saavad? See käib kuidagi üks ühele või? No muidu õpin individuaalselt, et ma saan igalt õpetajat küsida siis seda õppematerjali, et kõik õpetajad annavad mulle neid õppematerjali, kust ma saan siis ise vaadata. Et ja kui kuskil abi vaja on, siis jah, õpetaja aitab konsultatsioonides näiteks. Sobib sulle selline õppevariant? Ja praegu on väga hästi sobinud, et mul oligi 9. klass oli esimene aasta, kui ma võtsin seda, et siis läks hästi ja kõik hinded oli head lõpuks. Ja nüüd lähed sa 11-ndesse? Ei, 10. 10-ndesse? Jah. Mark, mismoodi sa... Ongi... Oota, räägi lõpuni. Ja 10 ongi nüüd natuke teistmoodi, et ma ise käi veel ei tea, kuidas siis saama hakkab. Mark, räägi, kuidas sul see asi lahendatud on? No mul oli see, et ma võtsin see aasta siis nagu ühe vaheaasta, et kessin rohkem tennisele. Ja nüüd ma hakkan septembris tegema see uuesti nagu, igas ma hakkan tegema nagu online school'i põhimõtteliselt. Et nagu võtta ühe Ameerika kooliga ühindun ja nagu interneti teel, just nagu internetikooli. Et mul ennem see, et kui ma käisin enne Rocca al Mares ja siis nagu koormus läks nii suureks kuidagi nagu kooli ja kõigega, et nagu raske oli keskenduda ja siis ema ütles, et kas tahad proovida nagu ühte aastat nagu keskendun tennisele, mõtlesin nagu miks mitte, et saab rohkem turniiri mängida ja nii. Ja siis kahjuks tuli peale see viirus, aga ikkagi nii palju, kui ma teha sain, sai nagu nautisin seda. Palju, ma ütlen, et arenesin palju rohkem kui ennem. Liisa, kas sul kool tennis segama ei hakka või tennis kooli, vastupidi? Ei, kool ei hakka segama tennist. Ei, mõlemad toimuvad väga hästi, kuna kool on hästi toetav, et kogu aeg toetab seda sporti, et siis seetõttu ei sega. Aga Liisa, sa oled vist kuskil intervjuus, ma ei tea, kas tennisnetis või kuskil öelnud, et nii kaua, kuni Tartus sulle kõik asjad sobivad, nii kaua sa sinna akadeemiate poole ei kiika. Kas see akadeemia mõte on sul ka kunagi peast läbi käinud või sinu vanematel? No siiamaani ei ole, et tõepoolest, et Tartus on mul praegu väga head tingimused, et siis ei ole mõtet vaadata akadeemiate poole. Ma arvan, kunagi kindlasti võiks proovida, aga mitte veel. Millal te mõlemad saate nüüd rahvusvahelisi turniire mängida? On teil midagi juba kavas ka? Ja üks ITF turniir tuleb Lätis näiteks. Et sinna on plaanis minna hetkel. See tuleb juba 31. august. Siis kui US Open hakkab? Jah. Mark, oled ka minemas vist Läti poole või? Ja mul on täpselt sama. Sain esimest turniiri seda, seal Lätis ka. Aga ma mängin siis kaasa veel. Tähendab 3 tükki tuleb järjest Lätis. Ja ma mängin neid kõiki kaasa. Liisa, sa ka, jah? Ja siis... hetkel on plaanis küll. Ja siis on veel üks grade 4 tuleb Eestis ka, nii et selle mängib ka kaasa. Ja siis peale seda ma läheb tagasi. Mark, korra üks päev siin natukene tegime arvutusi ja sa oled kindlasti enda jaoks ka arvutanud ja vaadanud, et sa oled ju potentsiaalselt hetkel vist ainuke noormees Eestist, kes võiks järgmisel aastal ka mängida Grand Slamidel, et oled sa vaadanud, kui palju sa peaksid seal edetabelis tõusma või on see suhteliselt reaalne juba tänase seisus või? No ütleme nii, et ma olen kindlasti vaadanud ja nagu ütleme, kui nüüd ma vaatasin niimoodi, et kui midagi muutu praegu rängikute poolest, saaks me järgmise aasta alguses 67 ja sellega saaks juba, ma arvan, Australian Openile põhisse või siis kvali algusesse. Ja kui ma tahaks
kui tahaks kindlasti, siis sa tahaks top 50 peaks kindlasti olema. Siis on nagu kindel, et saab põhisse. Saad kõikidel Grand Slamidel põhisse juba. Peaks saama, jah. Nii et natukene võiks punkti lisa tulla veel, jah? Natuke võiks, jah. Kas teid Eestis ka veel see aasta mängimas näeb? Liisa GP turniiridel vast ikka, eks? Ja, ma kindlasti mängin kaasa neid. Kõik, mis turniirid on ikka, neid tuleb kaasa mängida. Aga kas mõni ITF juba ka paistab meil siin kalendris või nendega hetkel ei tea, kuidas on? Ja, ongi. Nüüd tulebki või? Ei, Eestis. ITF. Ja Tallinnas tuleb üks ITF. 6 aja pärast umbes. 6 aja, jah, see vist, jah. Ja 6 aja pärast. Sina, Mark, mängid ka seal või? Jah. Et värsked Eesti U18 meistrid võiksid ju, Riho, natuke publikut tuua küll noorte turniiridele ka. Ja, muidugi toovad. Ei ole üldse küsimust. Noorte estikatel oli ka ju päris palju publikut, nii et loomulikult meie tulevased superstaarid. Kuidas publik teid muidu mõjutab? Meeldib teile tühjad tribüünid või täistribüünid? Ma olen mul väga vahet pole, et suudan mõlemaga mängida. No mul on, ka nagu otsest vahet pole, aga selles mõttes, et kui on publikut, see nagu, mulle meeldib publikuga mängida, isegi kui publikum on vastu. See ikkagi annab nagu energiat juurde kuidagi. Oota, kuidas see oli? Tennisnetist lugesin väga värvikas kirjeldus sinu ühe karjatuse kohta. U18 finaalis nägi päris rohkearvuline publik kõva lahingut lajali ja Ojakääru vahel. Esimeses setis võttis Ojakääre üllatusvõidu ning lasi, see ei olnud sinu karjatus. See oli karjatus. Lasi päris setivõitu Kadriorus kuuldavale sellise möörge, mida muidu kuulevad vaid Serengeti tasandikel elutsevate loomade kõrvad. Kas sinu kõrvad, Mark, elasid selle üle? Elasid üle, jah. No spordis peab olema emotsioone muidugi. Kui emotsionaalselt te muidu väljakul olete? Mitu reketit elus olete puruks peksnud? Liisa? Ühe? Räägi sellest. Kuidas see juhtus? See juhtuski meistrivist. Nüüd siin või? Jah. No see reket oli enne juba selline natuke katkine ja siis ühe korral oli natuke kaavalt, siis läks nagu raamis nagu kergem raadile. Kelle vastu? Liigu hull ei olnud. See oli paaris mängu lõpus, kui oligi see hästi pikk mäng. Okay. Aga rohkem ei ole olnud. Margi pärast põhimõtteliselt. Küsin, Mark peab uue reketi ostma sulle nüüd. Ilus oleks. Ja. Mark, mitu reketit sul? No, ma väga nagu ei löö neid tegelikult mul on näinud ikka palju neid, mingi üle 10 kindlasti, aga nagu ma ei ole kunagi nagu otselt katki peksnud reketeid väljakul. Ma nii hulluks ei lähe, aga nagu ma loobin neid vahepeal, siis tuleb nagu lähedalt kuskilt läheb katki. Ja. Aga enam ma nii hullu, nüüd ma olen nagu suht roodik väljakul, enne ma oli kõvasti hullemasi. Mis siis muutus? Ma sain aru, et nii ei saa mängida. Ma teen endale rohkem viga kui head, nii et saaksin töötama selle kalla, et oleks rahulikum väljakul. Olete te kohtunikelt hoiatusi ka saanud käitumise pärast? Jah. Liisa raputab pealt. Ei ole hoiatusi saanud. Margile on siin mitu lugu varuks? On. Ma olen, vahepeal kui... No, ma olen saanud isegi, ma ütlesin ükski kohtunikule, et ta on täiesti pime ja siis ta läks närmu peale. Ja siis, mul on erinev asja, aga nii palju ITF-idel ei ole saanud, aga tegelikult. Ma olen saanud ühel turniir disklahviga. Mis turniir see on? See oli ITF-il Iisraelis. Mis sa tegid siis? Ma olin nii, et ma mängisin oma sõbra vastu, me olime koos turniiril ja meil on, kõigepealt meil on omavahel väike rivaalsus selles mõttes ja oluline game oli ja siis ma tegin ühe halva otsuse punkti, nagu ta oli breakball, siis ma tegin halva otsuse ja ta oli mul spinneri ja nagu mina olin nagu servikasti joone peal ja tema oli servikasti joone peal. Ja siis ma läksin närvi, tahtsin reketi võrku visata ja viskasin üle võrgu tuleb pihta. Aga ma ei visanud kõvasti selles mõttes ja siis tema hakkas nagu teesklema, et ta on räigelt valus ja siis kohtunik tuli väljakule ja et see on sorry, aga
siin turniiridel ei mängi. Su enda sõber hakkas teesklema niimoodi? Ja siis nagu lonkas nii haigelt, kui sa nagu longata sai, selles mõttes arusaadav, et ta teeskles. Ja siis, kui mäng läbi sai, siis kõndis minu juurde rahulikult, et sorry. Mida sa nüüd enam vabandad? Olete te veel sõbrad? Me oleme, sellest sai üle juba. See oli ammu juba. Paar päeva ei rääkinud oma vahel? Ütlen, et paar kuud ei rääkinud oma vahel. Reket läks ikka katki, on ju? Ei läinud, reketi tõesti terve. Kui te peaksite nimetama oma kõige tulisema rivaali üldse, kas siis Eestist või välismaalt, siis kellega teil sellised kõige tasavägisemad mängud on? Liisa? Sellist otseselt rivaali pole. Ma arvan, et Elisabeti Lillaga meil on ikkagi niimoodi, et vahel võidab üks vahepeal teine. No viimastel kordadel on tema ikkagi rohkem võitnud. Aga temaga me oleme mitu aastat ikkagi vahel mänginud, et on sellised tasavägised mängud. Aga vihavaenu ikka kellega ei ole? Ei, niimoodi ei ole. Mark? Ma ei ütleks ka, et nagu Eesti rivaali oleks, aga viimase 5 aasta jooksul on hästi palju mänginud Martin Murrandiga. Ja meil on samamoodi, et nagu vahest võitis üks, vahest võitis teine ja meil olid kogu aeg nagu suht tasavägised mängud. Nii et nagu tema nagu üks Eestis siis, kellega nagu mul oli kogu aeg nagu siuke, mitte päris rivaalsus, aga siuke saad aru küll. No tennises küsitakse väga palju, kes on teie eeskujud ja mõjutajad olnud, et kellele te välismängijatest olete alt üles vaadanud? Kindlasti ka Eesti mängijatele, aga kes on sellised suuremad mõjutajad, kellest oleks tahtnud šnitti võtta? Liisa? Kas just nagu välismängijad või? No võid Eesti meie tipud ka ära nimetada. No ma arvan, Kontoit on kindlasti kõigile Eesti mängijatele hästi suur eeskuju. Et on ikkagi üks vähestest Eestist, kes on siis nii kõrgele jõudnud. Ma arvan, tema võiks olla väga hea eeskuju. Kas Anett on käinud teil trennis ka, kui sa võib-olla väiksem olid? Ei, trennisist pigem ei ole. Ma ei mäletaks küll, et oleks käinud. Aga autogrammi oled küsinud? Ja autogrammi pilt on ikka olemas. Aga välismaalt? Telerekraanilt siis? No naistest, ei teagi niimoodi otseselt öelda. Kunagi mul oli suurt Gerber. Aga hetkel vist ei olegi sellist nagu väga, ei fänna kedagi niimoodi. Aga kui lämbi vaatad, siis kellele pöialt hoiad? No ma nüüd juba Osaka näiteks. Ja ei olegi rohkem teada. Mark, sinu eeskujud, mõjutajad? No, kui ma väiksem olin, siis olid kindlasti Roger ja Rafa mõlemad. Need olid ikka nagu pealised nagu ütleme nüüd eeskujud. Aga nüüd nagu, ma ei tea, kas eeskuju on, aga mul nagu lihtsalt lemmikmängijad on Medvedev ja Tsitsipas, need 2 mulle meeldivad viimase ajal. Aga kas sa, Mark, seal akadeemias selliste nimekate mängijatega satud trenni ka tegema vahest või näed neid seal? No vahepeal ma tegin suht palju nendega. Kellega? Ma tegin suht palju Stefanosega, Tsitsipas siis ma tegin Popüüriniga hästi palju. Tegin Benchet Treat, ma ei tea, kas te teate sellist mängijat, ta on 100 ringis umbes. Jaa. Siis ma tegin Mutet, siis ma tegin, enamuste mängijad, kes seda UTS-i seal kaasa mängisid, see üks turniir, mis seal toimus. Nendega tegin seal trenni vahepeal. Aga kuidas selliste meestega trenni tegema satutakse? Kas treener viib teid kokku või lähed ise juurde, et kas ma tohiks või mismoodi see käib? Ei, seal on ikka, seal treeneritega, kuna nagu ma trennin, siis nagu see on erinev grupp, see nimi on nagu eliittiim, kus on nagu kõik need nagu paremad mängijad akadeemiast, võib öelda. Siis nagu need pro treenivad ka nagu selle grupi sees, nii et nendele noorte mängijatele andaks siis võimalust treenida nendega seal. Aga kui suur see eliitgrupp on? See ei ole väga suur, seal on nagu mingi 20 mängijat äkki maksimum. Ja sina kuulud kindlalt sinna eliitgruppi? Nojah. Kuidas see koroonaaeg teid mõlemaid mõjutas? Liisa, jäi sul midagi tegemata?
said midagi rohkem teha tänu sellele? no ma arvan tegemata, tennist sai kindlasti vähem mängida siis, et saime küll natuke mängida, aga see oli võrreldes eelnevaga päris vähe, aga me tegime hästi palju üldfüüsilist, et sellega sai kindlasti väga palju juurde, et siis oli ikka päevas mitu korda üldfüüsilist. Sellist üksinda treenimist oli ka palju? Jaa, oli küll mingi hetk oligi ainult üksinda, et oligi antud siis erinevad kavad, et üldfüüsilise treener Maarjas andis kavad ja siis igaüks tegi iseseisvalt. Kas teil, Mark, akadeemia pandi lukku mingiks ajaks ka või? Ja see pandi kohe algusest, pandi täiesti lukku. Nagu oligi nii, et nagu lendasime siis, öeldi, et on lahti, eks ole, et kõik on okei, tulge treenima. Lendasime sinna ja kui maha maandusime, siis öeldi, et pannakse kinni, et nagu ajastus oli väga halb. Et nüüd tagasi mõttes oli hea, sest et me jäime sinna ja me rentisime siis 2 teise perega siis maja, kus oli tenniseväljak 8 kuuks. Nii et me tegime väga palju trenni seal, ütleme nii. Rohkem kui akadeemias isegi. Okay. Sul oli keegi tennisepoisid seal pundis või? Mul oli üks poiss, jah, mu üks sõber, kes ka treenib muga seal akadeemias ja siis üks tüdruk nagu noorem veits, aga ta on üks parimaid maailmas, nii et ja tema isa on treener tal. Nii et tema isa oli meie kõik 3 treener ja siis nagu jah, tegin trenni seal. Aga on nüüd räägitud ka, kuidas nüüd võib-olla selle teise laine valguses, mis siin räägitakse, et kuidas seal akadeemias nüüd elu hakkab olema? Nagu Ameerikas mulli? Veel pole midagi öeldud selle kohta. Mitte midagi pole öeldud selle kohta veel. Keegi ei tea vist, millal see täpselt tuleb ka see teine laine, nii et Aga ma arvan, et ikkagi panevad selle kinni. Neil ei jää midagi muud üle. Ma pakun, aga ma ei ole kindel. Liisa, sina oled ju hoopis koroonapesas Tartus. Jah, hetkel küll. On kuidagi tajuda tänaval ka, et inimesed on ettevaatlikumaks muutunud? Ei ole üldse. Üldse ei saa aru tegelikult. Et kui poodiga lähed, siis keegi ei hoia niimoodi eemale midagi sellist ei ole. Maskidega ka kedagi ei näe. Selles mõttes ei ole üldse aru saada. Kuidas teie tavaline treeningnädal välja näeb? Mis teid täna, uus nädal hakkas pihta, mis teid täna homme ees ootab? Liisa? Meil nüüd peale Eestikaid oligi nüüd nädala lõpuni nüüd puhkepäevad. Et täna ja homme on ka selline pigem puhkepäev ja kolmapäevast hakkab uuesti tennis näiteks. Täna on üldfüüsilise trenn, aga meil niisugune tavapärane nädal hakkab, ma arvan, kolmapäevast alles. Et siis on, ma arvan, tavaliselt meil ongi 2 tennist ja 1 püss, aga see oleneb täiesti päevast, et vahepeal on vaja puhatada või siis rohkem puhata, et siis on 1 tennis, 1 püss näiteks. Aga kõige tavalisem ongi hommikul 1 tennis, õhtu 1 tennis ja siis midagi on püss. Sul on treeningkaaslased ka, on ju? Et kellega sa seal koos treenid? Ja. No hetkel seal grupis meil ongi Ojakäär, Mõnder, siis Murandist nüüd tuli tagasi, et ma arvan, tema hakkab käima. Siis on Hiiesalu ja Kliimand vahestis. See oleneb täiesti päevast. Et nüüd sügisest ka ei teagi täpselt veel, kes meil seal on. Oota, kus see Murand siis treenib, et ta vahepeal tagasi tuli? Prantsusmaal. Treenis ka minuga koos seal. Koos Muratu Kluus, jah. Jah. Aga nüüd ta vist tuli Tartusse. Ja ta ei tule siin järgmine aasta enam. Mark, mis sind järgmised päevad ees ootamas? Kuidas trenni teed? No siin praegu ka ma puhkasin paar päeva ja nüüd on siis ma hakkan tegema kas 1 või 2 trennipäevas. Nagu 1 tennis, 1 füss või 2 tennis, 1 füss. Aga vaatab veel. On sul treeneriga ka mingi ühendus? Eestis, tavaliselt on mul Andres Kui, Eesti treener, aga ta pole pealt Eestis, nii et vaatab, kuidas ma teen ja mida ma teen. Aga kellega sa teed? Seda ka vaatab jooksvalt. Ja kus sa teed? Arvatavasti Teretennisekeskuses. Tahtsin küsida veel sellist asja, et kus te näete ennast olemas 5 aasta pärast? On teil sellised mõtted, või selline siht ja kuidas sinna jõuda, et Liisa, oled sa mõelnud? Eesmärgid on ikka väga VTA tabelisse saada. Aga täna ma ei oska öelda veel, kuidas läheb.
et ma teen kõike, et sinna jõuda. Mark, 5 aastat. No 5 aastat siis, no eesmärk on olla kindlasti, 5 aasta pärast, siis okay, 5 aasta, eesmärk on olla top 100 sees, ma arvan, mul kindlasti. Et see on nagu siuke siik mul kindlasti. Ja Ja kuidas sinna jõuda? No tuleb kõvasti trenni teha, tuleb hästi mängida, tuleb olla, turniire tuleb mängida, turniire hästi mängida tegelikult. See on kõige tähtsam. Sest et kui sa turniire hästi mängi, siis sa kahjuks sinna ei jõua. No tennises on teada, et ega sinna niisama ei satuta, kui vanemad ei pane, et milline teie vanemate tennise taust on? Kuidas on tennise fännid ise mänginud? Miks te olete tennise perekonnas? Mul vanemad ise noorena tennisega ei tegelenud. Nad on nüüd hakanud mängima, et nüüd vahepeal käivad mängimas. Et aga ma arvan, tennis juurde ikkagi pigem sattusin juhuslikult. Et ei ole mul keegi nagu niimoodi tennisega nii teatud seal. Aga nüüd, suured fännid on küll. Aga nüüd, kui sa oled mitu aastat siin nüüd tennis mänginud, on nad ka teadlikumaks muutunud tennisest? Ei, kindlasti. Ei, nad on väga teadlikud tennisest. Et selles mõttes hea. Mark? No mul oli see, et mu isa sõidis krossi. Ema vist mängis nooremana natuke tennist, et nagu sealt tuligi see siis nagu tennise asi. Et ema poole pealt on see tennis. Kui suured tennisevaatajad teleri ees olete või arvutiekraani ees? Vahest ikka perega vaatama. Aga oleneb tõesti, kes mängivad ja et kuidas aega on ja aga vahest ikka satuma vaatama. Aga slämme vaatad sa igapäevaselt või siis, kui satud? No, täpselt nii, et kui kodus ikka aega on, siis ma ikka vaatan. Aga jah, see oleneb täiesti, kuidas trennidega on ja millal on mängud on. Mark, oled ninapidi arvutis? No nii päris ei vaata kogu aeg tennis, selles mõttes nagu neid nagu väiksemaid turniire, et nagu ma vaatan, kui huvitavad mängud või nagu siuksed hakkab nagu lõpufaasi jõudma, siis vaatan, aga slämme vaatan suht tihti, no see on nagu mitte kõiki mänge, aga nii kui saab, nii vaatan. Mark, kui sa sinna akadeemiasse nüüd tagasi lähed, mis sa arvad, keegi teab ka, et sa U18 meistriks tulid? Paned medali vahele trenni? Treener ikka teab, treener ütlesin, mu sõbrad teavad, et nad nendele ma ütlesin, või ma ei öelnud otseselt, aga ma panin postituse, vaata, ja siis kedagi väga ma ei tea isegi tegelikult. Ma ei tea, mida öelda vastu öeldes. Et nagu selles mõttes kõik teavad, aga keegi ei tea sellest midagi, ütleme nii. Eilset Aneti mängu vaatasite? Eilset ei vaadanud. Natuke vaatasin, teisest jalgust. Aga Eesti-Läti tenniselahingul olite kohal? Ühel päeval olin kohal. Ei olnud kohal, olin Prantsusmaal, aga vaatasin seda laivist. Mis muljed jäid? Määrime natuke Rihole ka Mett Moka peale. No, okei, ma ei tea, selles mõttes, et minu arust oli väga lahe kontsept selles mõttes, et nagu lähedalt korraldad ja kõik ja minu arust naised mängisid väga hästi, naised enamus võidud koju. Aga jah. Nagu, mis see Jürgen ütles, meeste kandmine või? Jah. Spordiala nimi. Aga Liisa, sinul seal koha peal, millised muljed jäid? Nii kõrget Eestis tihti ei näe? Ja ma arvan, see oligi peamine, et tihti ei näe sellised mänge Eestis, et see oli oligi ägedalt korraldatud. Et koha peal oli äge vaadata. Päris palju rahvast oli ka kohal.
kas sellised matšid tekitavad endal ka suuremat soovi juba kiiremini jalg koondise ukse vahele saada? Ja kindlasti tekitavad. kindlasti. Tahaks nagu ise mängida sellise väljakule ja sellise publiku ees. Jah, täpselt. Mitme aasta pärast tahaksite koondise debüüdi teha? Mitme aasta pärast arvate, et te valmis olete? No ma võin siia võib-olla vahele ühe loo rääkida sellest, et istusin juhuslikult Eesti meistrivõistluste ajal Harri Nepiga kõrvuti ja tuli jutuks, et juhul kui on äkki kellelgi meesmängijatest midagi juhtub, et kes oleks varu ja Harri Nepi ütles, et see peaks kindlasti olema Mark. Et Harri sind igal juhul väga fännab ja arvas, et sina oleks see vend, kes suudaks nende kulbiste nende vastu ka mängida, nii et Mark. No ma arvan ka, et ma suudaks, et ma olen mänginud suht palju nagu proodega seal, arvan saanud tegelikult nagu ainuke suur vahe on see, et nad löövad nagu palju agressiivsemat palli, nagu kiirusel ja otsast ei ole vahet, aga see, et nad astuvad vastu, see on kõige suurem vahe. Ma sellel veits töötan veel siis nagu hästi. Aga kui sa just selle asja välja tõid, et mida te ise peate enda küsimus nii, et kõige suuremaks tugevuseks ja kõige suuremaks nõrkuseks, mille kallal tuleb veel tööd teha? Alustame Liisast jälle. Ma arvan nõrkused, ma arvan, et vaimselt võiks nagu kindlasti tugevamaks saada. Et ma olen väljakul nagu igaks punktiks kogu aeg valmis, et ei lase nagu emotsioonidel võitu võtta. Ja niimoodi mängulise poole pealt ma arvan võiks nagu julgust rohkem. Ja täpselt vastastumine ja võrku järgi minemine ja servi initsiatiivi saamine, sellised asjad. A tugevuseks? Sa nimetasid ainult nõrkused praegu? Ja, tugevus, ma arvan, ma olen selline võitleja, ma suudan nagu võidelda terve mäng. Ja ma arvan, füüsiline vorm on päris hea praegu. Seda on hea kuulda. Võitlejaid tahame alati näha. Mark? Nii, see on peaks töötama selle kallal, et vastastu, nagu ma enne ütlesin. Ja üleüldse nagu see liikumine, aga ütleks tugevused on, ma arvan, füüsiline olukord, füüs on mul hea ja ma ütleks ka, et serv. Mis su servi kiirus on olnud? No otseselt pole mõõtnud, aga ma olen küll kusjuures vaatan. Ma Eestis mõõtsin ühe masinaga. See nagu, Andres Kuhil on see, et ma lõin sellega üle 200, aga ta ütles ka, et see näitab veits nagu aeglasemalt, kui tegelikult on. Päris täpselt ei oska öelda, aga üle 200 ikka on. Lõid väljakule ka ikka? Lõin. Liisa, oled sa mõõtnud enda servi, ei ole? Ei, niimoodi ei ole mõõtnud. Kuigi meil veerikul saaks mõõta, et võiks proovida. Meil on nüüd see PlaySite mingi süsteem, kus saaks mõõta. Ma arvan, sügisel võiks proovida. No kui Margi puhul sai räägitud, et varsti sinna Davis Cupi poole võib-olla võetakse teda ka kaasa, et kuidas sa, Liisa, näed Eesti tennises hetkel seda naiste konkurentsi, et paistab sulle see uks veel juba lähemale tulevat või hetkel on praegu Eesti naised liiga kõvad? No, lähemale tuleb ikka, aga selleks peab ikka nagu tõestama, et niisama sinna ei saa. Et ma olen kas või järgmine aasta meistrivõistlustel, naiste meistrivõistlustel, või mõni naiste turniir. Niisama sinna kahjuks ei saa. Et ma arvan, et praegu ma ei ole niimoodi tõestanud veel või nagu võitnud sellist kellegi vastu mänge, kes on nagu Eesti tipus. Küll see aeg tuleb. Ja, öelge lõpetuseks, kes võidavad US Openi? Naine mees? No naistest on Anett, eks ju, seda ja, tea. Ja, naistest on Anett. Siis, kes võidab hõbeda? Kes võidab? Kaia. Kaia, täpselt. Ei, aga tegelikult, kui peaksite raha panema peale, siis kelle peale? Tuleb nimekiri ette võtta, kes sinna üldse lähevad, eks? Ja, päris paljudest ei lähe või sinna.
Äkki tuleb Kaia netifinaal, no loodetavasti. võiks tulla nagu. Mina loodan küll, miks ei mitte. no vahelduseks võiks nad üldse slämmidel kokku saada. Ei no tase on neil nii kõva, et miks mitte. Peaasi, et erinevatel pooltel oleks tabelis. aga Liisa, sinu No lemmik ma ei tea, Naomi vist ma läheb. ütleks, mida? Et kui Liisa, ma ütlen Liisa eest ära, et kui Liisa hoiab Naomile pöialt, siis usun meie Naomi võitu. ja mul on naistel iga kord ikka erinevad, ei oska niimoodi kindlalt öelda. Naistel võib olla sellised üllatajad ka. nii, aga Mark, sa julged pakkuda? No ma arvan, et meestel, kuna kõik nagu Rahva, Roger ja Novak, nad keegi neist ei mängi. Minu arust Novak ei mängi kaasa. Novak, mina just viimast uudist kuulsin, et Novak ikkagi vist mängib. Eile oli ikka mängib kaasa või? Eile oli mingi uudis, et Novak ikkagi vist mängib kaasa, jah. Kui kohale läinud, ma arvan, et ta mängib, jah. No siis Mart Novak võidab selles mõttes. Aga kui ei oleks... Kui Novak ei oleks Mart, kas Tiim või Stefanos, kumbki neist kahest ma võidaks? Nii, aga naistest oskad ka pakkuda? No... Keegi vist ei oska. Võib-olla oleneb, kuidas Serena vorm on, aga Mart Serena on üks ikkagi üks neid, kellel on suur võimalus, ta võidab selle. Aga selge. Ootame Mark Laiali ja Liisa Varuli mänge slämmidel. Minge vaadake neid kindlasti Eestis toimuvatel ITF-turniiridel ja miks mitte ka GP-turniiridel. Ja soovin teile, mida soovitaks tennisistidele? Pall võrku. Palju võrku või? Jah, ma ei tea. Pall out. Jalg üle joone. Aga aitäh teile, et saite aega esmaspäeval natuke rääkida. Aitäh. Ja aitäh sulle, Riho. Aitäh kuulajatele. Täna vaadake kindlasti Delfi TV-st. Anett Kontaveit mängib Jill Teichmanniga teist ringi nii-öelda Cincinnati turniiril. Ja siis ka US Openini polegi palju jäänud ja kui esimesed mängud US Openil ka mängitud, vast siis tulema ka Matšpalli podcastiga tagasi. Tennise podcasti Matšpall toob teieni Tallink.